Hello lawmte, vekpi in ah damkim tek hia? Tuni July kha ni 2 ni zingsang lam in ah breaking news, leitung thuthang tuamtuam le tulaitakin ah a thang vangvang FIFA World Cup thu tawh kisai bang ciang tung ta a, gam 40 le gam giat a kimawlna sungah kua gam teng cian lai a, kua gamte in ah champion dingin ah ki-um mawh hiam cih tawh kisai a lunglut huai thu le la pawlkhat tuni in ah July kha ni 2 ni zingsang lam ciang leitung thuthang breaking news tuamtuam genna le kikupna nei suk ding hi hang. A masa in ah America le Iran gam buaina tawh kisai a masa in ah genna le kikupna nei suk ni in ah, zanhal ni June kha 30 ni ciang hi leh America le Iran gam Qatar khuapi Doha ah a nih tuakin ah kimuhna thusunna kinei ding hi. A thupi penpen le a nih tuakin ah khauh takin ah a let tawntung uranium nuclear vai pen Qatar gamah thu kikupna kinei ding hi ci-in ah media a tamzaw in ah genkhiatna nei banah Donald Trump in ah zong ama zatthat social media tung panin ah hih tawh kisai a ni a kha a hun cihtak kipan genkhia gelhkhia tangkokhia banah America gam palai nasemte zong paisak sawl hi mah leh a langkhatah Iran lam panin ah hih tawh kisai ko America te tawh tutung thu kikupna ding tawh kisai pen thu kikupna kimuhna thusunna nei lo ding hi ung ci-in ah khauh takin hong dawnkhiat ciangin ah a langkhatah America gam adingin ah hong maizum huai mahmah cih ding hong suak in ah, a diakin ah America kumpi Donald Trump adingin ah a heh huai mahmah, a thangpaih huai mahmah cih dingin ah, hin tuma kal nih lai Switzerland khuapi ah MOU thukimna 14 a nih tuakin ah suaikaihna thukimna a neih zawh nunga kido kikapna khempeuh khawl ding ci zongin ah, in hih bang dana thu le la tuamtuamte hong pian toh ciangin ah a lang nih tuaka thukimna a neih uh hi napi in America lam panin ah zong Iran te deih le lunggulh tampi tak zong sepsak. Tuate sungah Iran te namgim tui bang pen tuni ciang hi leh MOU thukimna 14 sai a thuh zawh nungah, a nih tuakin ah thukimna a bawl zawh nungah America te phalna tawh US dollar tawh Iran te in ah America te phalna tawh namgim tui tan 40, million 40 val bang kal nih sungin ah zuak man hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah, tua million 40 val bang a zuakna sung panin ah Iran te in ah a beisa a a zuakna sangin ah za ah 20 percent, 20 percent kim bangin ah met lawh hi ci-in ah, hih tawh kisai tu sung tengin ah genkhiatna hong nei khia hi. Tua hi in ah i gennopna ah Donald Trump in ah hih bang danin ah Iran te cih bangbang manpih toto hi mah leh tutung America le Iran gam a nih veina Qatar khuapi Doha ah thukimna saihthuhna nei ding ci-in ah Donald Trump in ah khauh takin ah genkhiatna nei hi mah leh Iran lam panin ah hih tawh kisai ko pai lo ding ci-in ah pulakna hong neih ciangin ah khatna Donald Trump adingin a heh huai, a thangpaih huai, a maizum huai hi a. Ahi zongin ah tu ciangciang media pawlkhat in ah a genna ah tutung Qatar khuapi ah kimuh kikna ding tawh kisai, thu kikupna neih kikna ding tawh kisai bel Iran lam panin a pai theih lian loh hangin ah Iran te palai ci ding maw, Iran gam aitangin ah thu le la a sunsak in ah Qatar gam hi ci-in ah genkhiatna nei hi. In Iran te in ah bel amau a limlim ah America tawh thu kikup ding bel zaza, tua zah pia lunggulh lo veva lo cih bangin ah paita le paita kei le amau a dingah bangmah kilamdang lo cih bang dan hi in ah, a pai zong a pen America tawh maitang kisut uh a, thusunna thu le la kikupna pen nei nuam nawn lo cih ding hi in ah, in nidang a ci-in ah Pakistan gam khawng a, Switzerland khawng ah thu kikup masak dan a khan khat khan khat bang a kituam koih, kituam thu kikup cih bang dan a Iran te lunggulhna in, tua ciang a tutung zong Iran te pen Qatar gam ah hong pai lohna zong tua hang hi cih pen a thakin a gen suk nuam hang in ah, tutung hong pai lian loh hangin ah Iran te deih lunggulh thu le la tuamtuamte pen Qatar gam in ah America te kiangah thu le la tampi tak thusunna neihsak cih bangin ah, in tuate sung panin ah a beisa hun sungah kalmasa a kisemin ahih leh kido kikapna pen kalmasa khawl ding ni 60 sung a cih mah bangin ah nung 25, 26 tengin ah a nih tuakin ah kido kikapna kitawnna neite hi mah le ni nih a kido a kikap khit ciangin hong khawl kik in. In tua pen kalmasa a nihna ah America te in ah Iran gam sanction a piakna, Iran te in ah namgim tui zuak thei, million 40 kim bang zuak thei cih bang tun ahih leh America te in ah Iran te neihsa sum le pai, media pawlkhat in ah billion 12 pia ta hi ci-in a gen om, tua ciang billion 6 pia hi a ci zong om in, tom gen pak hi leng a tawm penpen billion 6 pen America in ah Iran te neihsa sum le pai pawlkhat pen pia hi cih pen, a kitel pen ding hong suak hi. In tua ciang tu sung teng pen buaina thak thu le la pawlkhat a om in bang hiam cih leh hih Hormuz tuipi tung teng pen a diakin ah hih Hormuz a kicih lianna mun teng pen a gei lian ah a kinek mahmah a, a om gam in ahih leh, Oman gam le Iran gam hi pai in ah a nih tuak a pen kinek mahmah in ah a kinek mahmah hang a Iran te in ah Hormuz tuipi tung a kici khempeuh Oman lam hi ta leh Iran lam hi ta leh a vekpi a pen control nuam, amau theihpih lo a pen tembaw, bang tembaw, bang tembaw hi zong a pen sungtum pusuak lo ding cih tawh kisai pen khauh taka a thak a genkhiatna nei cih bangin ah in tutung, buaina hong kipat vatna ci-in ah Singapore te tembaw bang hong do hong kap vatna bang pen Oman te neihsa lam ci-in ah Oman gam lam nek a a pai hi gige napi in ah, Iran te in ah dona nuaina nei veve cih bangin ah in a taktak a Oman gam lam a pai, Oman gam lam a nek, a pai tembaw pen Iran te in ah a kap theihna ding thu om lo cih ding hi in ah ahi zongin ah, powerful taka Iran te in ah ko hih Hormuz tuipi tung a kici khempeuh pen ka control hi, ka uk ta uh hi cih limlahna pen hih bang dan a hong do hong kap hong nuai cih bangin ah hih tawh kisai pen tu sung teng Iran le America sabuai mai-ah thu kikupna ding tawh kisai pen hong nawngkaisak mahmah tuam le pressure tampi tak hong piangsak tuam hi cih pen, a thakin ah, gen suk nuam hang. Tu ciangin ah zan ni video masa i gen mah bangin ah Iran gam sung a uk pen group nih phuaih nih in ah kikhen hi. A langkhat a Iran gam a uk galkap hi ta leh kumpi nasem le a langkhat a IRGC te hi cih mah bangin ah IRGC te i nasep zia pen hoih lo kisa ahih manin ah Iran gam sungah mipi tampi takin a beisa hun a kipan lungphona tuamtuam kinei i cih mah bangin ah zan ni zongin ah, zan ni zongah gen khin hangin ah IRGC makaite gamtat luhek zia pen kideih lo ahih manin thautawi pawlkhat in ah hih IRGC te pen hepkhiat ding, dokhiat ding cih pen, ngaihsutna geelna na hi cih mah bangin ah zan ni lian mah in ah hih IRGC te makai a lubawk a za lian mahmah khat pen in hih Iran gam sungah mawtaw a tuanna munah ki-ambush hi, ki-accident hi ci-in ah genkhiatna nei hi. Tua munah bom tawh kideng maw, ahih kei leh bang dan a accident, bang dan a si cih pen a thu a la tu ciang pen genkhiatna lian a detail lian a om nai lo cih ding hi in ah, ahi zongin ah Iran gam sung i cih pen Israel te thukan lah a lum a tang a om, America te thukan lah a lum a tang a om cih bang tu ciangin ah, Iran gam sung mahmah a IRGC makai group te pen a deih lo mi a lum a tang ma na om ahih ciang a hih khempeuh pen kua khut ma hi ding hiam cih pen tuni dong a kithei lo le a kitel lo cih ding hi in ah genkhiatna kinei lo hi phot in ah, in tua a sipa i gamtat luhek zia a kiat ciangin ah mi mawkmawk na hi tuak lo in ah khan a IRGC galkap khempeuh lak panin ah ulian makai lubawk khat ahih banah hih Hormuz tuipi tung teng ukna a control na munah thu a nei mahmah a makaipa hi ci-in ah genkhiatna kinei beh hi. In hih Hormuz tuipi tung teng pen kido kikapna khawl ding ci-in ah bangzah takah a kipulak hang a tua a kithatpa in ah in lampi nam tawh, lampi namkim tawh kido kikap ding, kizop ding pen hanciam veve cih khawng tu ciangin ah, a beisa a hih Hormuz tuipi tung a dodo a kapkap zong pen hih pa i thupiakna hih paisawlna hangin ah hih Hormuz tuipi tung tengah a beisa hun sung teng tembaw a paisuk a paito a sungtum a pusuak teng a kinawngkaisak khempeuh pen hih paisawlna hang hi ci-in ah media lian tampi takin ah zan ni a thupiang tawh kisai breaking hot news mahmah in ah thuthang pawlkhat genkhiatna hong neikhia hi. Tua hi in ah tu ciangciang pen America le Iran gam a nih tuakin ah a sungtawng a bel thukimna nei kiaukiau hi mah le a langkhat ah Iran te mahmah a nawngkaipi pen ci ding hi in ah Iran te pen tu ciangciang pen a huih a litan uh pen khiam nuam ngiat lo ci ding hi in ah a gambup mipi le leitung buppi muh ding zak ding a pen gualzawhna pawi a bawl dan a kinei. Ko gualzo ung, cikmah hun in ah America te mai-ah kisurrender ngei ngiat lo ding hi ung cih bang dan a genkhiatna kammal zang tawntung cih bang a langkhat ah America te zong tua bangmah Iran te mai limlim ah cikmah hun a kisurrender lo ding, America cih pen leitung bup ah super power a nei a that pen gam khat hi hang cih ngaihsutna lungtang tawh America te zong gamta kampau tawntung cih bang hi in ah, tu ciangciang pen a sungtawng ah kizopna a khauh pai mahmah hang in ah leitung buppi muh ding zak ding le a gambup mipite theih ding zak ding na mun ah a kammal zatte uh them zong kikhiam tuan lo cih bang khatvei le America lam pan bang hi leh thauvui thautang tawh do ding kap ding a tawng zel cih bang a langkhat ah Iran te zong a lau het lohna IRGC te in ah pulakna nei zelzel cih bang hi in ah, tu ciang pen America le Iran gam buaina tawh kisai pen a nawngkai khia mahmah cih ding hong suak hi. A langkhat ah Israel le Lebanon buaina zong pen nasia mahmah cih ding hi in ah, tu sung teng bang Israel te in ah Lebanon gam sung teng khawl het lo a na do ziahziah, na nuai ziahziah cih bang hi in ah, tua bek tham lo a, hih Lebanon gam sung Israel te in ah mun le mual a luahsakna Lebanon gam le leitangte bang pen tun Israel te gam makaipipa Benjamin bang pen va pai lai in ah Israel galkapte tawh thu kikupna thu le la tuamtuam genna zingvaihawmna cih khawng pen va nei in ah, tua mun ah bangteng thu pulakna a thak in ah hong nei beh hiam cih leh Israel te in ah, hih America le Iran kilemna ding hi ta leh Israel le Hezbollah cihte Lebanon te kizopna ding khempeuh, kilemna ding khempeuh pen khatna Israel te in ah Lebanon gam sungah a koih galkapte pen bek kik hen, la kik hen cih pen tua kalhna ngetna thu masa hi in ah, ahi zongin ah Israel te nget leuleu in bang hiam cih leh Hezbollah te in ah a khut sungah a tawi thauvui thautang khempeuh khia ngiat ding, Lebanon gam sungah Hezbollah migilote a om lai siah cikmah hun in ah Israel te in ah hih ka omna ka luahna uh mun le mual leitang panin ah cikmah hun in ah bek kik ngei lo ding, soh kik ngei lo ding hi ung ci in ah khauh takin ah Israel te in ah dawnkikna nei bek tham lo in ah tu sung teng bang nasia takin ah Lebanon gam sung Israel te in ah do ziahziah, kap ziahziah cih bang, tua ciangin ah leitung buppi mawhsakna Israel te pen, Israel in ah hih bang dan a Lebanon gam a do a kapna pen paulap tuamtuam tawh a do bek hi in ah, mi gam mi leitang ah galkapte va kha a va lut cih pen leitung thukhun tawh kituak ngiat lo hi. A beisa Gaza leitang cih le bel Gaza pen gam khat a kiciamteh lo, kidingsak lo ahih manin ah tua pen leitung bup in ah khohkhuan khamkhuan om lo hi. Ahi zongin ah tutung Lebanon gam sung Israel te in ah na lutna uh tawh kisai pen Lebanon le Gaza kibang lo ahih manin ah Lebanon cih ciangin ah kumpi om, galkap om ahih manin ah leitung thukhun a palsat hi uh teh, hih pen bel gam a kek hi uh teh, mi gam mi leitang khat pen no ut banga va kek phei, va luah phei cih pen hoih ngiat lo hi ci a pen leitung buppi UNO cih le EU gam khempeuh in ah Israel mawhsak. Ahi zongin Israel te in ah khauh taka dawng in ah ko gam a kek nuam hi peuhmah lo hi ung, ko ka tup ka sawm bulpi un ahih leh hih Israel gam kimkot tengah migilo thautawi gup tuamtuam zaza a bei mateng pen ka nasep uh pen khawl lo ding hi ung ci in ah khauh takin ah Israel te in ah hih bang dan in ah dawnna hong neikhia hi. Tua hi in ah Middle East buaina tawh kisai pen tu ciangciang a meikuang pen a mit thei lo, mit ding tawh kibang le a suksia zo ta hong piang cih ding hong suak in, a langkhat ah Ukraine le Russia buaina tawh kisai zong tawmkhat itna nei suk ni in ah, in Ukraine le Russia buaina tawh kisai pen video masa i gen mah bangin ah Ukraine te in ah tu sung teng Russia gam nasiatakin ah dona nuaina nei hi cih mah bangin ah, in tu sung teng bang Russia te missile thohna, thautang bawlna cihte zong a ni ni in ah dona kapna hong nei beh toto cih dingin ah, zan ni bang hi leh zong Russia te missile thohkhiatna sityung lian mahmah nih Ukraine te in ah drone tawh va do, va nuai cih bangin ah, in Russia te zong pen nakpi taka a ni ni in ah supna baina lianpi hong nei cih bangin ah, in Russia lam panin ah bel bang danin ah hong thuk kik ding hiam? Russia te zong a langkhat ah drone lam tawh kisai pen tu zahpi a Ukraine te a bat lian loh hangin ah thaupui thautang, a dikin ah thautang lian theithei cih khong pen nuclear zom ah pen amau Russia te in ah a hau mahmah hi in ah, in bang danin ah hong thuk kik ding hiam cih zong pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu le la hong suak hi. In hih bang danin ah nitumna, leitung gam laizang, nisuahna cih bangin ah gal khempeuh tawh a kidim laitakin ah England zong a beisa kum 20, kum 30 a kipan defense budget tawh kisai limlim themcik zong ngaihsut a a neih loh hi mah leh tun zan ni a i gen mah bangin ah England in ah zong thauvui thautang a ding a billion a sim bang hong behlap ziahziah banah drone tawh kisai bawlkhiatna ding, thohkhiatna ding, drone a ding bekbek pen US dollar billion 5 kim bang pen budget siman keng planning suai ta cih ding hi in ah, in UK zong pen nakpi takin ah hong khauh pai mahmah ding cih ding hong suak hi. Tua banah tu sung teng EU gam tuamtuam ah nasia takin ah khualumna pen a ni ni in ah khauh pai semsem cih bangin ah, in tutung EU gam tuamtuam ah nakpi takin ah khualumna a pianna hangin ah kum dang a hih bang dan a kituak ngei lo thu le la dahna lianpi om in ah, tua in bang hiam cih leh piantik cih khawng, sapeng cih khawng a uham kum tam simsimte pen nakpi takin ah si ziahziah hi ci-in a genkhiatna kinei. Piantik gam bang ah pen tu ciang hih tu kum a khualum luatna hangin ah misi bekbek 1000 panin ah 2000 kim bang, 1500 pan 2000 kikal bang pha ding hi ci-in a genkhiatna kinei. Tua in ah amau hih nitumna lam gamte bel a tamzaw tu zahpi pen kidawm lo khol lo cih bang. En tu ciang a tu kum khualum zia tawh kisai pen upmawhna le lametna sang a khauh pai zaw le zong manlang zaw cih bangin ah, en a tamzaw pen a sihna a hang bulpi a kigen ciangin ah hih nitumna lam gamte gamtat luak zia pen amau sum le pai nei le lui in ah, in mihau tampi tak bang pen tuipi gei cih khawng ah a innkuankuan lawmta cih khawng ah va kisil, tawldamna va la, khualzinna, gamvakna va nei, tua bang dan a a om uh ciang a nakpi tak a ni a sat ciang a nisa mahmah, khualum mahmah laitak a a kisilna mun ah tua pan a mi tampi takin ah hun lo phat lo pi a nat lawh sih lawh cih bang vive hi ci-in a genkhiatna kinei. Tua lo a hoih tak a kidawm sitset a a kikemte bel mawk sih mawk nat sam lo hi ci-in a genkhiatna kinei hi. Tua hi in ah tu kum hih bang dan a khua a lum ekna le mi tampi a sihna tawh kisai pen kum dang in ah hih bang dan a piang ngei lo thu le la pawlkhat tu kum in ah hong piang thak hi ci-in a genkhiatna kinei. Tu ciang in ah hih bang dan a khua hong lum ekna a hang bulpi a kigen ciangin ah EU gam i cih pen leitung nisuah nitumna gam khempeuh tawh a etteh le a etkak hi leng setmuh gam, set vive a kizatna company lian vive, datsi diesel vive a kizatna khuapi lian vive ahih manin ah tua set zung company tuamtuamte panin ah a paikhia a pusuak gas tuamtuam, huih namsia tuamtuam hi ta leh a khu a lum a sa a pusuak khempeuh hangin ah hih bang dan in ah khuahun a siat ekna hong piangkhia hi ci-in ah mipilte in ah hih tawh kisai genkhiatna muhkhiatna hong neikhia hi. Tua hang mah England te bangin ah a gam sung uh ci-in ah England te i leilu lam, North lam ah pen namgimtui kitawh theihna ding mun le mual tampi tak om hi mah leh England te bangin ah tuni dong pen a tawh nop lohna tua hang hi-in ah, England gam i cih pen leitung bup ah setmuh naingan ah a piang masa penpen gam khat a a kiciamteh hi-in ah, tuma kum 200 lai pek pan ci-in ah, tuma kum 200 kum 300 lai pek pan a setmuh gam khat a a piang ahih ciang a, leitung bup ah setmuh gam lian gam that khat a a piang ahih ciang a in, hih set pan a a khu a pusuak datnguih gas tuamtuamte hangin ah mi tampi tak i nuntakna kisusia thei ding hi. Tua ahih manin ah hih khempeuh i laih theihna dingin a mailam a nisa pan a a king a battery solar cihte pen zang zaw ding hi hang ci khawng a England ten a hanciam in, ahi hang tu laitak pilna ci ding maw, vanlehnate in ah cin zo nai lo cih bangin ah a planning bek hi phot in ah, ahi zong a leptui a pen zang zo tuan nai lo ahih ciang a, nisuah nitumna kido kikamna galvai khat peuhpeuh a pian ciang England bang pen leitung gam khempeuh tawh etkakna ettehna, namgimtui haksatna pen le tam a matna penpen gam cih bangin ah setmuh gam khat a zong a lian penpen khat a zong a kiciamteh England gam hi cih zong pen genna nei suk beh nuam hang. In tua hi-in ah galvai tawh kisai pen hih zah tawh khawlbawl pak ni-in ah, a langkhat a tu sung teng a thang vangvang FIFA World Cup tawh kisai a lunglut huai thu le la pawlkhat genna le kikupna nei suk kik ni-in ah, in FIFA World Cup tu kum 2026 a pen tu ciang hi leh a kimawl vekpi pen team 40 le team giat hi-in ah, tua lak panin ah team 10 le team guk pen nungkal a kia, tu lian laitak pen team 30 le team nih sung panin ah sungthuat ci-in ah 32 a kimawl hi pai-in ah, 32 sung panin ah a lel masasa pen ciah pah ziahziah ci-in ah 16 ta, 16 ta a kiding suak ve maw. A masa 48 kimawl, 48 sung panin ah 16 kia, tua teng ciah. Tun 32 ciang, 32 sung pan a 16 kileuleu dingin ah 16 bek ong cian ding. A sawt lo Sani ni ah July kha ni 4 ni maw khat ah team 10 le team guk bek ong hul ding suak in ah, tua team 10 le team gukte pen July kha ni 4 ni a kipan in ah kimawl ong kipan ding in ah, tua team 10 le team guk sung pan in ah team giat pen ong kikhaih khia leuleu ding cih bang, tua team giatte sung pan in ah team li ong kiteng khia leuleu ding in, semi, quarter, semi, tua ciang final cih bang dan a step khat, step khat a ong kahto ding suak in ah, team khat in ah suh pan cin in ah a pat pan a a kimawl pen final dong pen shield a ngah ciang, champion shield a ngah dong pen a tawm penpen giat vei ta a kimawl ding hi in ah, tu ciang a tamzaw tham cin in ah team 30 le team nih ciangciang pen li vei ta a kimawl khin suak phot cih ding hi in ah, tu ciangciang team 30 le team nih a kimawlte sung pan in ah a hoih mahmah le mi lamet mahmah in ahih leh khatna piantik hi pah phot in ah, piantik pen tuni ciang pen pau ban om lo tak a hoih mahmah in a na khempeuh ah kituak tak a kimawl siam mahmah, mi gensiat luatna om lo cih bang, a dangte bel puai khat ah a hoih tei sa mang, tua bel bang a ci diam, tua bang a ci diam cih vive hi in ah, piantik le Argentina zong hoih veve, ahi hangin ah a tamzaw i upmawhna le lametna in ahih leh a na khempeuh ah hoih le lametna a tam penpen in ah piantik hi in ah, 2022 kum in ah piantik le Argentina hi in ah, ahi zongin ah tu kum lian ah a nih in ah a kimuh a le pen cikmah hun in ah Argentina in ah piantik pen zo ngei lo ding hi. 22 kum a piantik pen tua piantik tawh kibang nawn lo hi ci in ah a mu a genkhia zong om cih bang hi in ah, ei guptek zong bel a muhzia ngaihsutzia kibang lo in ah, ei guptek zong a kideih kaih cih zong ong suak thei. Tua ciangin ah EU gam sung pan in ah a cian laitengin ahih leh piantik cian, tua ciangin ah Norway zong cian, Spain cih khawng zong cian, tua ciang England zong cian cih bang in hih gam lian li teng bang pen a cian lai, tua ciang Portuguese pen kimawl nai lo ci ding hi in ah, Sani ni zingsang nai 6 le langah Leitung bup ah paritat fa na hau penpen CR7 hong kimawl kik ding suak in ah, tua hi in ah Sani ni zingsang lam in ah CR7 pen hong kimawl kik leh bang ciang dinmun hong hi ding hiam? CR7 pen tua ni zingsang pen ama ding in ah FIFA World Cup tawh kisai pen a kisuih tawpna zong hi mai thei, kamsiat a leh kampat a leh zong mailam ah kimawl toto thei lai cih bang in, America taih sungah pen tu ciangciang America in ah zong zo, Mexico zong in zo, Canada in ah zo, inntek teng bel a vek a hoih lai cih bang, tu ciang in ah Brazil, Argentina zong hoih cih ding hi in ah, inntek teng le America taih sungah inntek teng le Brazil, Argentina hi gam thum a vek in ah gam nga tu ciangciang pen kician mahmah cih ding hong suak. Tua ciang in ah EU lam panin ah zong gam nga kim khawng mah kician lai cih ding hi in ah, ahi hang in ah a kimawl lai ding zong om lai cih bang. Tua ciang in ah England te kimawl zia tuni zing hoih takin ah a nen kha ing in ah, tuni zing hi kei in ah tuzan suak ve maw, hoih takin ah a nen kha ing in ah, England te pen amau a na khempeuh ah ko bek a pil pen, ko bek a siam pen cih bang dan lungsim lungtang a nei den pian hi in, a diak in ah England bek hi kei ahi, EU gamte kalsuan zia, a pai zia, a ngaihsut zia limlim in ah, ko pen mi masa hi ung, ko pen nampite hi ung cih bang dan lungsim ngaihsutna pen na nei se in ah, bawhlung a kimawl ciang i et tak ciang a pen bangzah taka a nampi a, bangzah taka a nam neu ahi a, team lian a team neu ahi phial zong a pen mipi deih le mipi muhnop i sak in ah, hun khawng pen la hithiat a, gentehna bang bawhlung a ngah khat om leh kituh nuam se lo in ah, dam taka, EECC taka, nai cin ngakna peuh dan a kimawl hithiat cih khawng pen a en mipite a ding a zong pen kithadah mahmah in ah, a tamzaw pen i gen nopna hih EU gam sung pan a hong kimawl a tamzaw thamte in ah tua bang dan a pen kimawl se uh in ah, kei pen a sia ing cih bang dan ka ta, ko pen team lian, min nei masa, mi minthang masate hi ung cih bang dan a, a langlamte pen neu muh pahpah cih ding hi in ah, neu muh in ah tua bang dan a kimawlpih hithiat cih khawng hi in ah, tua dan a a kimawlpih hithiat a leh tu ciang pen Germany kia, Netherlands kia cih bang hi in ah, tuzan zong England zong a kia dek tak hi in ah, England bang pen a langte in ah goal khat tuan masa in tua lian leh amau zong pen hoih taka kimawl semsem pah tuan lo in ah, EECC taka dam taka pen kimawl hithiat in ah, a kimawl hithiat laitaka ci-in in ah, kamphatna tawh Harry Kane in ah luphulna le khe tawh khat vei suih, England pan a taihsit mu ci-in in ah, Harry Kane in ah goal nih hong khum, tua tawh goal zawhna hong ngah cih bang hi in ah, i cih nopna ah tua bang dan a dam taka hong kimawl tak ciang a, a en England mipite mahmah zong dai pah khipkhep, thanem pah cih bang in, awng zaizai nawn lo cih bang hi in ah, gamdangte khawng tawh a et teh a et kak in ah pen thadah huai mahmah hi, EU gam tuamtuamte kimawl zia. In EU gam tuamtuam ka cihte sa mah hi, EU gam khempeuh sung pan in ah ka et teh mahmah le ka paktat mahmah gam khat na om kiukiau se in ah, tua in bang hiam cih leh Norway te pen nakpi taka et teh huai mahmah le paktat huai mahmah citciat se in ah, Norway pen EU gam khempeuh sungah pen a na khempeuh a that mahmah pawl a a kiciamteh hi in ah, Norway te kithutuah dan, tha kipiak dan pen tutung in ah a thak in ah tha ngah mahmah ing in ah, khatna bel Norway bawhlung team te sungah bel mi minthang bel khat le nih bel omte in ah, ahi hang a tuzah a pia hih Piantik cihte, Germany cihte khawng tawh etteh etkakna bel tuzah pia bel kimuang lo. Ahi hanga tu ciangciang bel kahto liamliam lai inah ka gen nopna bulpi in ahih leh Norway te lungsim limlim pen khatna ah hanciam nopna lungsim nei ngiat kei cih limlim pen amau lungsim ah nei lo cih bang. A langkhat ah a mipite mahmah inah zong lawp ngiat, tha la ngiat in a tha kipiak dan ziau pen lamdang sa mahmah inah, Norway cih pen a tamzaw inah tamtel lo ding ci phial mai ninah in Norway cih pen nidang inah EU gam sungah tuma kum 400 kum 500 lai inah empire thahatna mahmah khat a a kiciamteh ngei hi in ah, Norway te a gam makaite min ci ding maw, nidang a a kisapna min in ahih leh Viking ci in ah kisam in ah, nidang a tua Viking galkapte ci in ah Viking Empire a pian lai pen tuma kum 400 kum 500 lai hi in ah, Europe gam khempeuh phial pen hih Viking te in ah a lai in ah, tua Viking te in ah gal a do ciang, gal a sim ciang a in awng ziahziah in ah in amau Viking minam, Viking galkapte thalak zia thaineng sin zia khat pen a tuam in ah, in a vek uh a pen awng ziahziah, awng ziahziah cih khawng nidang bang hi leh lum leh te hi. Viking movie zong pen a series in ah tampi takin ah kitho in ah, a series a za a sim bang om hi in ah, ken zong a vek a zong en khin lo. A en zong en ni in ah, a en khin zong om khin ni in ah, ahi zongin ah ken bel khat le nih bel en kiaukiau in ah, a pai sau lo mahmah ciang a ka etna om, ka et lohna om cih bangin ka cihnopna, nidang a Norway gam a uk Viking Empire a hat mahmah hun lai a, tua Viking te in ah training a lak ciang, gal a do, gal a sim ding ciang a a ut ziahziahna, hu hu sa a ut ziahziahna pen tutung a pen hih FIFA World Cup kimawlna ah Breitat Norway gam pan a bawhlung pawi a en mipite in ah tua Viking te ngeina teng tanglai a pu a pate uh thahatna, leitung bup a ukna cihte pen tutung a pen ong lak khia kik in ah, in hih tawh kisai pen nakpi tak a pen lawphuai mahmah, thangah huai mahmah cih ding hi in ah, khatna a minam uh a thupisakna, a minam a ngeinate uh pen leitung buppi muh ding, zak ding, theih ding a pen ong lak khia ngam cih bang. Tua hi in ah, World Cup kimawlna sung bang en le hang pen a vekpi uh a a tamzaw tham ci mai ni in ah, Norway te sung pen a tam veve dan. Norway te kimawl ni ahih nak leh World Cup kimawlna buppi phial pen a vekpi uh a san meimai liang in ah, in a vekpi uh a pat pan a tawp dong pen awng ziahziah, awng ziahziah cih bang hi in ah, nakpi tak a hih Norway te hi kimakaih zia, kipattah zia, tha kipiak zia, nakpi takin ah lawphuai mahmah, etteh huai mahmah cih pen nakpi takin ah tutung in ah a thakin a tha ngai. Tua hang mah in ah zong tu ciangciang pen team 40 le team giat sung panin ah team 10 le team guk ciang bang ah ong kahto lai ahihna, a siam man zong huh hi masak in ah, kei cih leh kiletsakna lungsim bel nei masa lo in ah, a kimawlte mahmah in ah zong hanciamte ta cih khawng hi in ah, a kimawl uh ciang zong muh nop mahmah lel zong na siasa mahmah lel ing in ah, in kei cih lungsim nei a, i sisi tak a kimawl hiathiat cihte, Germany te, Netherlands cihte pen kekhia ziauziau cih bang in ah, tu ciang in ah a nunung lam a ding in ah England te pen EU gam bup a ding in ah a kimuang mahmah cih ding hi in ah, in England te pen tun ong kah hi putput in ah, a sawt lo in ah Mexico tawh ong kimu ding. Mexico tawh ong kimuh khit ciang in ah, Argentina maw khat tawh zong ong kimu ding. Argentina bang bel a zawh zenzen a leh penalty tawh ong kimu to ding cih khawng hi in ah, a lian penpen team nih team thum mah England in ah a phul to ciatciat, a nawk to ciatciat ding ong suak in ah, bang ciang dinmun ong tung ding hiam? England te pen tutung FIFA World Cup kimawlna ong lut ding lian laitak in ah England gam sunga om kimawl siam mi minthang mahmah tampi tak paisak lo, lutsak lo sese in ah, hih tawh kisai zong media khempeuh i gensiatna kona pen a na ngah khin, a na ngah man cih ding hi in ah, ahi zong in ah, England te kimawl zia in ah koi bang dan ong pai ding hiam cih zong pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak. Bang le bang hi leh kei bel CR7 fan hi ing in ah, in Portuguese te in ah a siam a siam kei zong in ah tukum hong ngah limlim ding pen ka deih penpen hi cih a thakin ah gen behna hong nei suk nuam ing. In tuni thuthang news tuamtuam genna tawh kisai zah tawh khawlbawl in ah, mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni lawmte, video a tawp dong nuai sak lungdam.